zakat ini sama ada berkesan ataupun tidak, dia bergantung kepada keberkesanan amil itu sendiri. Boleh dikatakan bahawa sama ada berjaya ataupun tidak berjaya, peranan zakat itu dalam kalangan masyarakat Islam ini bergantung kepada amil. Sama ada amil berjaya menjalankan tugasnya dengan berkesan, dengan baik ataupun tidak. Okey, kenapa? Sebab amil yang dipertanggungjawabkan untuk memungut zakat. Kita tahu bahawa zakat itu terbahagi kepada dua bahagian, iaitu tipan zakat, zakat collection. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Selamat berjumpa kembali dalam channel Akademik TV. Kami ucapkan selamat datang kepada para pemirsa kami. Mudah-mudahan channel Akademik TV ini bisa hadir ke Anda semua, menghadirkan inspirasi yang tidak saja sangat bermanfaat bagi kita semua, tapi mudah-mudahan juga bernilai amal ibadah bagi kita semua. Hari ini Akademik TV akan menyajikan sebuah perbincangan bersama narasumber kita yang sudah kita hubungi sebelumnya dalam tema zakat produktif, profesionalitas amil dan pembangunan ekonomi umat. Dan bersama kita hari ini ada dua orang narasumber, tidak satu ya. Hari ini kita bonus ini. Ada yang pertama seorang akademisi dan juga aktivis ekonomi syariah, Bapak Henry Tanjung. Apa kabar? Assalamualaikum Pak, atau Ustadz biasa dipanggil nih. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya Ustadz Henry? Sehat, alhamdulillah. Gimana nih? Alhamdulillah. Di Riau, alhamdulillah ya kondisi mulai tenang lah. Mudah-mudahan ke depan lebih baik. Mudah-mudahan di sana juga ya, di Jawa kondisinya juga lebih baik. Nanti bergabung bersama kita salah seorang akademisi dari negeri jiran, yaitu Puan Profesor Fatma. Untuk itu, para pemirsa, kita akan berbincang tentang tiga hal yang luar biasa hari ini. Ada soal zakat produktif, ada soal profesionalisme amil, dan juga pembangunan ekonomi umat. Tiga hal yang sangat luar biasa yang akan kita kupas hari ini. Ustadz Henry Tanjung, kita awali mungkin dari benang merah antara tiga hal ini. Ada persoalan zakat produktif, ada profesionalisme amil, dan juga ada persoalan pembangunan umat di sini, ekonomi umat. Kira-kira benang merah antara tiga hal ini seperti apa gambarannya nih Ustaz untuk mengawali perbincangan kita hari ini? Silakan Ustaz Henry. Iya. Benang merahnya nggak ada. Yang ada benang hijau. Benang hijau justru ya. Ya. Ya baik. Saya mau share screen ya untuk menjawabnya ya. Oke, silakan waktunya kami serahkan. Tapi ini belum dibuka ini. Saya masih disable ini. Mungkin operator bisa ditampilkan screen dari Pak Henry. Silakan. Sudah bisa disiapkan? Ya. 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 Kelihatan nggak? Kelihatan. Oke, jelas. Kalau Matra bilang nampak nggak? Nampak betul. Nampak betul. Silakan Ustaz. Baik. Jadi tadi kan pertanyaannya apa benang merahnya antara zakat produktif, amil profesional dengan umat ya. Saya bilang nggak ada ekonomi umat. Nggak ada, benang merah itu udah zaman baheula itu. Sekarang benang hijau ya. Nah, jadi benang hijaunya di sini di amil profesional ini. Ini benang hijaunya ya. Jadi kalau amilnya tidak profesional, zakat produktifnya nggak jalan, manfaat umatnya nggak dapat. Nah gitu ya.
Nggak bangun-bangun ya Ustaz ya, tidur terus nanti ekonominya nih. Tidak Iyalah. pembangunan tapi peniduran. Nah ini ya saya cerita pengalaman saya aja lah ya sebagai ketua UPZ Baitul Mal PPMI Pakistan 2006 sampai 2012 ya. Nanti saya nggak bicara dalam konteks yang lebih luas ya. Karena kalau bicara pengalaman itu rasanya lebih enjoy menjelaskannya ya. Jadi dimulai dari perencanaan ya. Jadi yang namanya amil profesional itu dimulai dari perencanaan, ya. Jadi begitu dia mendapatkan zakat, begitu dia mendapatkan dana zakat, maka dia harus membuat perencanaan. Ya bahkan kita buat perencanaan dulu sebelum kita mendapatkan dana zakat itu misalnya, ya. Nah jadi di sini kita harus membuat visi misi sebagai dasar kita. Ya, mau dibawa kemana ini, ya, kendaraan zakat ini, gitu ya, mau dibawa kemana gitu. Jadi kalau dalam bahasa saya bukan let it flow, ya. Kalau let it flow kan biarkan aja dia ngalir. Mengalir gitu, aja kan? Ustaz ya. Nah, ngalir aja gitu. Ya, kalau ngalirnya ke laut mah mendingan, tapi kalau ngalirnya ke comberan ya nggak bisa diapain, banjir. Itu persoalannya. Jadi memang harus didesain, ya, didesain. Kalau bahasa Pak Sutresno Bakhir itu mengukir takdir, gitu dia bahasanya, ya. Jadi kita ukir dulu takdirnya, ya. Nah persoalannya nyampe atau tidak, nah, itu number 2 lah. Nah, jadi inti kekuatannya di mana? Di idealisme itu, ya. Jadi seorang amil yang profesional itu harus amil yang ideal, ya. Nah, bagaimana? Di antaranya dia harus memiliki tujuan yang jelas, ya. Nah, itu tujuannya murni, ya, motivasinya murni. Kemudian mulia, ya, abadi, ya, pahalanya abadi, ya. Lalu dia dengan tahapan pencapaian itu dia buat step by step-nya. Kemudian dia juga lakukan analisis resiko, ya. Nah, terakhir harus ada orientasi pada kemajuan yang istilah saya adalah progresivitas, ya. Nah, di sini titik awal daripada amil yang profesional itu. Jadi kalau kita bicara zakat produktif, kemudian perencanaan ke depan, ya, rencana operasional tahun depan, amil nggak punya, rasa-rasanya sulit untuk kita itu mengatakan zakat produktif, ya. Nah, lalu seperti apa integritas amil yang profesional itu? Nah, ini sudah bicara integritas, ya. Integritas ini bahasa Indonesianya apa ya? Pak Sofiandi apa ini kira-kira bahasa Indonesianya? Integriti itu komitmen dia, apa? Komitmen pribadi ya? Komitmen ya, komitmen ya, kejujuran ya. Nah, jadi ini kepribadian yang memiliki integritas atau stars ya. Jadi seorang amil yang profesional itu dia harus memiliki kepribadian yang integritas ya. Dia memiliki kendali atas diri dan kehidupan yang kuat. Jadi tenang, yakin, ya, waspada, penuh pertimbangan, jernih, ya. Selalu berusaha menjadi yang terbaik, memiliki standar perilaku yang tinggi, ya. Nah ini pun akan disorot ya oleh orang, ya. Maaf saja ya. Apabila seorang amil misalnya amil zakat lalu belanja ke mall misalnya ya, terus pakai celana pendek gitu kan nggak pantas ya. Jadi atau misalnya seorang amil kemudian merokok di tengah keramaian gitu misalnya, pakai tangan kiri lagi kan ya nggak etis lah ya. Nah, jadi standar perilakunya juga akan dilihat orang. Kemudian memiliki tujuan hidup yang jelas, kemudian teguh pada prinsip dan pendirian. Saya akan bicara amil profesional terus ini ya, nanti kita diskusinya lebih inilah ya. Iya, bicara yang lainnya. Ya silakan sampai selainnya selesai, Ustaz. Silakan. Nah ini stars ya, stars ini seperti apa sih stars itu? Integritas stars itu seperti apa gitu ya? Nah ini
among stars are always a far distance, ya. It stands its own energy to shine. They are not alone, for they know it's their task to brighten the universe. Ya. Nah ini kira-kira apa ini maknanya nih, Bang Hermanto nih kira-kira ini? Iya, ini dia apa? Bintang-bintang itu biasanya letaknya apa? Posisi jauh ya. Yang memiliki energi untuk menyinari, kemudian dia tidak terbatas pada yang mereka ketahui saja, dan mereka tugasnya menerangi alam semesta ya. Ya, itu kan yang letter LED ya, tapi Ya. maknanya kalau kita bawa ke dalam amil zakat seperti apa? Kalau yang saya pahami nih, Ustadz, inspiring nih. Mestinya mereka harus menyinari sebagai model atau inspirasi bagi orang lain gitu. Right, Saya paham. 100%, you are right, ya, 100 ya. Jadi Di sini. amil zakat itu, ya, itu punya cahaya sendiri dia. Ya, dia menerangi dan dia tidak sendiri. Banyak amil-amil di Indonesia ini ada ratusan amil ya. Dia tidak sendiri, tapi kerjanya itu harus apa? Harus bersama-sama, harus berjamaah. They are not alone. Ya, they are not alone, for they know. Ya, it's their task to bright the universe. Their task, not my task, not your task. Ya, it's their task to bright the universe. Apa artinya? Tugas bersama gitu. Jadi amil itu harus saling bersinergi. Gitu ya. Untuk menciptakan satu proyek zakat ya yang memang sangat bermanfaat untuk umat gitu ya. Itu Prof Fatmawati sudah gabung tuh? Iya kayaknya ya. Ya, assalamualaikum Prof Fatma. I've seen you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah, I can see you also. Jadi Prof, kita sejenak kita selesaikan dulu slide dari Ustadz Henry Tanjung. Nanti kami kasih waktu buat Profesor Fatma ya. Oke, boleh silakan teruskan. Iya, silakan dilanjutkan Ustadz Henry. Ya. So Profesor Fatmawati, when will you come back to visit me? Insyaallah. What year you came to my university? It was in October 2017. Rasanya sudah lama juga lah, 2017 ke 2018. Ya. It was we had a meeting dengan Prof Dedin. We met together masa tu. Ya. And I was writing my PhD thesis. Ya. Oke, saya lanjut ya. Ya, oke, silakan. Silakan. Jadi sampai mana tadi? Sampai kepada bahwasanya mereka harus bersama-sama, Ustaz, bersinergi. Ya, jadi prinsip bintang ya. Bintang itu Ya, kalau satu itu nggak indah bintang itu. Tapi kalau bintang itu banyak di langit itu, Masya Allah. Orang Malaysia bilang indah nian, ya, banyak bintang di langit, ya kan? Jadi apa? Itulah prinsip keberjamahan itu, ya. Ini dahsyat ini, ya. Makanya tuh. Nah kemudian apa? Amil profesional itu harus menjadi manusia pembelajar, ya. Harus menjadi manusia pembelajar. Kenapa? Karena dia sehari-harinya dia connect dengan the poor and the have, ya. Dia ibarat bridge, ya. Amil itu seperti bridge, seperti jembatan yang menghubungkan antara orang kaya-kaya dengan orang yang miskin-miskin itulah. Ya. Maka oleh karena itu dia harus menjadi manusia pembelajar terus. Ya, how to handle the rich, how to handle the poor, ya. Yang paling sulit itu to handle the poor. Ya. Kenapa? Karena dia poor dari sisi wealth, dari sisi mal, dia poor juga dari sisi karakter. Ya. Nah, ini yang jadi problem. Ya, ini jadi problem. Nah, oleh karena itu apa tantangan bagi profesionalisme amil? Pertama, ketika perubahan itu sulit terjadi, kita harus kondisikan. Ya. Kita berikan arahan yang jelas, ya.
Jadi istilah yang saya bawa di sini adalah arahkan sang pawang dari sisi rasional, kemudian motivasi sang gajah dari sisi emosional, kemudian licinkan jalan. Wah, ini dalam ini ya. Ada pawang, ada gajah ini. Iya. Dalam ini ya. Nah, jadi kalau kita bicara, oh ini macam mana ini kita merubah orang miskin ini sulit. Nah, sulit itu bukan berarti tidak mungkin ya. Difficult, it's not impossible. Ya. Difficult is not impossible. That's possible. Ya. But the question is how to handle, how to answer the question. Ya. Nah, jadi kita perlu inovasi produk, inovasi proses, inovasi kualitas ya di dalam lembaga kita sendiri. Nah, nikmatnya menjadi amil profesional itu apabila kemudian zakat yang kita kelola itu sudah memberikan hasil. Nah, ya. Jadi ada banyak orang miskin kemudian menjadi tidak miskin, yang tadinya dia bayar zakat, yang tadinya dia menerima zakat, sekarang dia bayar zakat, Masya Allah. Itu kita sudah mulai menikmati bermain peran kita itu. Ya. Mengapa begitu sengsaranya ya? Karena belum berhasil. Ya. Tapi kalau sudah berhasil, maka kita bisa menikmati peran kita. Kita bisa menikmati persahabatan kita antara the have kemudian dengan the poor. Kita bisa menikmati diri kita sendiri. Ya. Nah, yang paling penting kita bisa menikmati makna dan tujuan hidup kita lah. Ya. Nah, lalu seperti apa komunikasi dan relationship amil yang sukses itu? Ya. Nah, kemampuan sebagai seorang anggota tim, ya. Karena tidak ada Superman, ya. Superman itu hanya ada dalam film saja, ya. Yeah. Ada Superman. Yang ada Superman, ada tuh. Ya. Nah, kemudian kita harus melakukan regenerasi, kaderisasi gitu, karena kita tak selamanya menjadi amil, ya kan? Nah, kita harus kita ciptakan kader-kader baru lah, ya. Lalu kita buat sinergi dengan pihak lain, sinergi Indonesia-Malaysia, sinergi Indonesia-Malaysia Thailand dan sebagainya. Sebab zakat ini bukan hanya kepada satu negara, ini zakat ini adalah syariat Islam untuk seluruh dunia. Ya, lalu kemampuan leadership, kemampuan project management, kemampuan marketing management, kemampuan teknologi management. Ya. Nah, ini yang ingin saya berikan ya kepada kawan-kawan semua. Kita harus mempunyai leadership antara keyakinan, aksi dan example. Ya. Yang istilahnya adalah prinsip manusia, prinsip alam dan prinsip Tuhan. Ya. Nah, bagaimana dalam aksinya? Kita harus kerja keras. Ya. Kita harus kerja keras. Kenapa? Karena dalam merubah how to change the people, ya, kita tidak bisa dengan bermalas-malas, kita harus bekerja keras. Tapi kerja keras saja tidak cukup, kita harus bekerja cerdas. Nah, gitu ya. Cerdas. Bagaimana kita mengelola alam ini, kita harus cerdas, ya. Prinsip alam. Nah, terakhir prinsip Tuhan, harus kerja ikhlas. Ya. Tidak bisa dibayangkan apabila amil itu tidak ikhlas dalam bekerjanya. Ya, I cannot imagine ya. What will be the result ya. Nah, oleh karena itu kita harus memimpin dengan akhlak mulia dan memimpin dengan keteladanan. Ya. Nah, inilah yang harus dimiliki oleh seorang amil ya. Jadi dia punya leadership itu antara keyakinan, aksi dan example. Nah, saya coba ambil quotes daripada Zunnun al-Misri ya, ulama sufi abad ke-7. Yang dia katakan begini, keyakinan itu akan membuat kejernihan pandangan. Jadi when you believe to zakat system will abolish the poor people, for example, maka kita punya kejernihan pandangan dalam melihat zakat itu sendiri. Apa kata Zunnun al-Misri? Ya, keyakinan akan memperpendek angan-angan, angan-angan pendek akan mendorong zuhud, zuhud akan mewariskan hikmah, dan hikmah akan melahirkan kejernihan pandangan. Subhanallah. Ya. Jadi apa? Yang pertama kita harus punya belief tadi, keyakinan ya, akidah yang baik, ya, akidah yang benar, ya. Bagaimana kita bisa melihat sesuatu itu dengan jernih. Ya. Nah,
Kemudian sebagai the last slide ya, amil profesional itu dia punya role, ada 6 role yang harus dia punya. Pertama dia sebagai leader, yang kedua dia sebagai manager, sebagai supervisor, sebagai motivator, konseptor, dan administrator. Ya. Nah, apabila dia punya yang 6 ini, insya Allah dia akan mampu menjadi bridge, ya, menjadi bridge antara the have and the poor, dan dia juga bisa mentransfer, ya, mentransfer the wealth from the rich to the poor with productive manner. I think that's all for my presentation, and then let's discuss about what happened to the zakat system. Thank you. Oke, terima kasih, syukran jazilah Ustadz Hendri Tanjung. Para pemirsa Akademik TV, kita sudah dengarkan paparan yang luar biasa dari Ustadz Dr. Hendri Tanjung. Bagaimana sebenarnya beliau berusaha merubah sebuah image tentang amil zakat. Selama ini, amil zakat seakan-akan terkesan sebuah profesi yang inferior, ya. Bahkan kadang-kadang kalau kita lihat di tengah-tengah masyarakat, justru amil zakat ini diperankan oleh orang-orang yang memang tidak memiliki kebanggaan dengan profesinya, ya Ustadz Hendri ya. Jadi makanya amil zakat ini kan orang-orang yang duduk-duduk di masjid, ngopi-ngopi di teras masjid, coba lihat bulan Ramadan gitu. Padahal yang digambarkan oleh Ustadz Hendri Tanjung tadi luar biasa. Bagaimana seorang amil zakat itu justru kalau dalam profesi itu levelnya bukan lagi level-level staff gitu Ustadz. Level manager. Karena mulai kepribadian, teamwork, dan juga perannya itu luar biasa. Jadi leader, manager, dan lain sebagainya. Mudah-mudahan apa yang sudah disampaikan Ustadz Hendri Tanjung tadi itu bisa merubah atau menggeser paradigma kita yang selama ini agak underestimate dengan profesionalisme amil ini. Dan di sini Ustadz Hendri Tanjung juga tadi sudah menjelaskan bagaimana sebenarnya tidak benang merah lagi, tapi ini benang hijau. Benang hijaunya ada di profesionalitas amil. Kalau amil profesional, maka insya Allah potensi zakat produktif itu akan mampu membangkitkan ekonomi umat. Oke, Profesor Fatma, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu tadi kami sudah mendahului sekedar untuk pengantar ini, Prof. Dan ke depan mungkin ada waktu untuk Prof menjelaskan bagaimana pandangan Prof Fatma tentang persoalan zakat produktif, profesionalisme amil, dan pembangunan ekonomi umat. Silakan Prof, waktu dan kesempatan. Oke, alhamdulillah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada pengerusi dan juga rakan panel saya, iaitu Dr. Hendri Tanjung. Lama dah tak jumpa ya Doktor. Ya, 3 tahun saya rasa. Okey, dan begitu juga kepada Dr. Sofiandi, pun lama tak jumpa juga ya Sofiandi. Lama Prof, iya Prof, lama sekali. Tidak bisa ke sana Prof karena lock semuanya Prof. Ya, okey. Terlebih dahulu sebelum saya teruskan dengan saya punya perkongsian ini, saya minta maaf terlebih dahulu sebab mungkin berlaku silap faham because saya biasa guna Google Meet. So saya pun bersedia dengan Google Meet, rupanya kita guna Zoom, dan saya cuba install, ada masalah dekat office, so saya pun bekerja balik ke rumah. Alhamdulillah kita dapat bersama hari ini. Tak apa Doktor, rumah insyaAllah 10 minit boleh sampai. Okey, tajuk kita hari ini pada saya sangat menarik, iaitu zakat produktif, profesionalisme amil, dan juga pembangunan ekonomi umat, pembangunan ekonomi ummah. Saya rasa ini perkara yang memang saling berkait antara satu sama lain. Saya biasanya bercakap agak laju, kalau rasanya laju sangat, pengerusi tolong tegur saya. Okey. Okey, saya rasa kita bermula dengan boleh faham. Okey, harapnya boleh faham. Boleh faham. Okey, kita mula dengan zakat produktif. Apa itu zakat produktif? Dan kita semua pun memang dah biasa dengan menggunakan istilah zakat produktif itu. Tetapi saya nak beri ringkasan lah, memudahkan kefahaman apa yang kita maksudkan sebagai zakat produktif. Actually, dia berasal daripada, dia punya kata kuncinya itu ialah produktif, di mana kalau kita lihat, dia adalah berasal dalam bahasa Inggeris, dia dipanggil sebagai production.
Okey. Maknanya di sini bila sebut production itu, bila kita translate dalam bahasa Inggeris, production itu is a process of transforming into output. Maksudnya ia adalah satu proses untuk menghasilkan sesuatu daripada input, iaitu bahan-bahan mentah, sumber faktor-faktor pengeluaran yang ada, kepada output, iaitu kita menghasilkan sesuatu. Jadinya bila kita sebut zakat produktif, saya berpendapat ianya adalah apabila kita menggunakan dana zakat itu, di mana dengan menggunakan dana zakat itu kita dapat menghasilkan sesuatu daripada input kepada output, terhasilnya sesuatu. Okay. Jadi maknanya di sini dana zakat yang digunakan yang dalam zakat produktif ini, dia tidak terhenti seperti yang kita tahu kita ada zakat konsumtif iaitu untuk penggunaan, dan juga zakat produktif. Produktif ini di mana daripada dana zakat yang ada kita agihkan kepada penerima zakat, kepada asnaf, dan ianya akan dikembangkan supaya dengan dana zakat yang diagihkan kepada mereka itu tadi, hasilnya dapat berkembang dan seterusnya terhasillah output, iaitu untuk pengeluaran yang boleh menjana lebih pendapatan lagi kepada mereka. So itu yang kita panggil sebagai zakat produktif. Maknanya zakat diagihkan untuk tujuan pengembangan, di mana dengan dana zakat yang kita agihkan itu, dia boleh memberi nilai tambah nilai kepada para penerima agihan zakat itu tadi, iaitu ia dikembangkan bukan terhenti kepada penggunaan sahaja. Okay. Jadi ada banyaklah bagaimana penggunaan zakat produktif ini. Okay. Zakat produktif ini ada banyak, iaitu apabila contoh yang paling mudah, saya rasa di mana-mana pun sama juga, apabila kita memberi bantuan modal perniagaan contohnya kepada asnaf, okay, yang berniaga nasi lemak. Saya tak tahu di Indonesia panggil nasi apa, tetapi maksudnya memberi modal untuk asnaf itu memulakan perniagaan dan seterusnya dia akan berkembang. Di Malaysia contohnya banyak kita beri bantuan-bantuan yang berbentuk begini dan hasilnya kita telah berjaya menghasilkan usahawan asnaf itu sendiri. Okey. Itu satu. Dan boleh juga zakat produktif itu dalam bentuk modal digunakan untuk pembangunan pertanian contohnya. Okey. Tapi yang penting ialah konsepnya di sini dana zakat yang diagihkan kepada asnaf itu dia dikembangkan. Okay, ia berkembang dan bukannya habis digunakan begitu sahaja. Okey. Okey, saya rasa itu jelas tentang zakat produktif dan kita juga telah berjaya menghasilkan ramai usahawan asnaf yang akhirnya yang mereka berjaya dalam perusahaan mereka hasil daripada modal daripada dana zakat dan seterusnya mereka menjadi muzaki iaitu pembayar zakat pula seterusnya. Okay. Okey, sebelum saya pergi lebih lanjut lagi, saya minta maaf juga kepada penganjur sebab saya tak ada sediakan slide ke bahan macam Dr. Henry tadi, because saya beranggapan this is a forum. Bila forum maknanya kita berdasarkan kepada soal jawab, soalan yang diajukan oleh pengerusi dan saya pun tak tahu apa soalan yang dikemukakan. But never mind, since nampaknya kita jadi seolah-olah pembentangan ini, so saya teruskan. Okey, saya pergi kepada yang kedua, zakat produktif tu saya rasa sudah jelas. Yang kedua ialah mengenai profesionalisme amil. Okey, sebenarnya pada pendapat saya, kejayaan zakat ini sama ada dia berkesan ataupun tidak, institusi zakat ini sama ada berkesan ataupun tidak, dia bergantung kepada keberkesanan amil itu sendiri. Boleh dikatakan bahawa sama ada berjaya ataupun tidak berjaya peranan zakat itu dalam kalangan masyarakat Islam ini bergantung kepada amil. Sama ada amil berjaya menjalankan tugasnya dengan berkesan, dengan baik ataupun tidak. Okey, kenapa? Sebab amil yang dipertanggungjawabkan untuk memungut zakat. Kita tahu bahawa zakat itu terbahagi kepada dua bahagian, iaitu tipan zakat, zakat collection, dan juga agihan zakat, iaitu zakat distribution. Okey. Dan sekiranya kita mahu supaya agihan zakat itu banyak, boleh diagihkan kepada ramai orang, banyak pihak mendapat manfaat daripadanya, ia mestilah bermula dengan kutipan yang banyak. Dan kutipan ataupun zakat collection itu dilakukan oleh amil. So, sekiranya amil
ataupun berjaya memungut dana zakat dengan banyak, maka akan ada banyak zakat collection yang boleh diagihkan kepada asnaf-asnaf itu tadi. Maknanya, they play a role of collecting and distributing. Maksudnya, kutipan zakat dan juga agihan zakat. Okay. Walaupun ada sesetengah pihak di beberapa buah negeri di Malaysia contohnya, kutipan itu dilakukan oleh satu pihak dan agihan itu dilakukan oleh pihak yang lain. Bagaimanapun mereka sinkronis. Maksudnya kalau banyak kutipan maka banyaklah agihan. Okey. Cuma keberkesanan itu bagaimana? Sama ada agihan itu kutipan adakah ditip dari semua pihak yang layak membayar zakat ataupun tidak. Ini macam kita kata tadi ialah sejauh mana amil menjalankan tugas mereka sehingga boleh akses kepada semua pembayar-pembayar zakat, kepada semua yang layak untuk membayar zakat. Okey, maknanya ini termasuklah promosi, termasuk educating, iaitu memberi kefahaman kepada orang ramai bahawa mereka wajib membayar zakat dan mereka telah layak membayar zakat. Okey, so itu kita katakan sebahagian daripada tugas amil, iaitu bila kita lihat definisi amil itu ialah mereka yang bertanggungjawab untuk mengutip, mengagih, merekod dan segala perkara yang berkaitan dengan zakat. Begitu juga agihan, sama ada dia berkesan ataupun tidak, sejauh mana dia berkesan atau tidak berkesan bergantung kepada prestasi amil itu sendiri. Kalau kita collect banyak tetapi kita tidak agih, tak ke mana. Okey, ataupun kita tahu tugas masing-masing tetapi tidak dijalankan tugas, tak jadi apa juga. Okey. So sebenarnya bila kita kata banyak kajian-kajian yang dilakukan untuk menilai keberkesanan agihan zakat, keberkesanan zakat kita kata. In other words, in a way, saya rasa, saya berpendapat, itu sebenarnya ialah menilai keberkesanan amil itu sendiri. Adakah amil telah berjaya melaksanakan tugasnya dengan betul? Okey. Tadi saya sempat dengar Dr. Henry beri tentang ciri-ciri amil yang baik itu tadi. Mana amil should be a leader, leadership dan sebagainya. Okey. Jadi sebenarnya pada saya peranan amil ini sangat besar. Sama ada orang nak bayar zakat kepada institusi ataupun tidak, dia bergantung kepada sejauh mana mereka mempunyai keyakinan dan kepercayaan terhadap kemampuan amil itu sendiri. Okey. Di Malaysia contohnya, ada kajian yang dilaksanakan, dinyatakan bahawa dalam kalangan pembayar zakat pendapatan, tidak semua yang layak membayar zakat. Okey, ada kajian yang dijalankan, saya kebetulan baru jumpa kajian ni, dia nyatakan dalam kalangan mereka yang layak membayar zakat, hanya sekitar 40 hingga 60% sahaja yang membayar zakat pendapatan. Kenapa tidak 100%? Okey, ada dua kemungkinan. Yang pertama, mereka tak tahu yang mereka layak, mereka wajib bayar zakat, maknanya dari segi educating. Okey. Dan yang kedua, mereka tidak mahu bayar zakat kepada institusi. Okey, bagi mereka yang tidak tahu, itu tugas amil yang kita katakan sepatutnya mereka they should educate the people. Kita kata itu amil, tugas amil. Okay? Walaupun sebenarnya kita katakan tanggungjawab individu itu sendiri untuk meningkatkan ilmu mereka, tahu bahawa zakat itu wajib, apatah lagi zakat itu kan salah satu daripada rukun Islam. Sepatutnya mereka sendiri tahu. Tetapi ada peranan amil di situ. They should educate. Okay? Amil di situ. Yang kedua, mereka yang tidak membayar zakat kepada pusat-pusat zakat, kepada amil yang rasmi itu. Kenapa mereka tidak membayar zakat? Okay, some of them, ada antara mereka yang mengatakan, oh saya pergi bayar direct kepada asnaf. Saya terus bayar direct kepada asnaf sebab di keliling rumah saya, di sekitar tempat tinggal saya, saudara mara saya sendiri, ada orang yang layak menerima zakat, so saya terus bayar kepada mereka. Yang itu tak ada masalah. Tetapi ada juga kes di mana kita jumpa mereka tak bayar zakat sebab mereka kata, I don't know, saya tidak tahu ke mana dana zakat saya, bayar duit zakat saya diagihkan. Adakah diagihkan kepada yang tepat? Kenapa? Sebab mereka kata, saya dah lama bayar zakat, ramai orang bayar zakat tapi masih ramai lagi orang miskin. Ramai lagi orang yang memerlukan. Maknanya di sini, dan kebanyakan mereka terus kata, mana pergi duit zakat saya? Okey, dan mereka ini menunjukkan masalah keyakinan terhadap amil zakat itu sendiri dari segi agihan maksudnya di situ mereka tidak yakin dengan amil zakat. So apa itu? Maksudnya itu adalah ketidakyakinan mereka terhadap amil. So di sini tadi yang pertama tadi mereka tidak tahu, orang kata okey, amil should educate them. Yang kedua ini mereka tidak yakin. So kenapa? Maksudnya masalah amil juga di situ.
So pergi sana pergi sini kita nampak seolah-olah amil yang memainkan peranan. To get the trust from people, amil juga. Okay. To educate the people, amil. Kemudian nak kenal pasti penerima agihan zakat supaya kita dapat mengagihkan zakat dengan tepat. Tugas siapa? Amil juga. So maknanya di sini dia berkisar kepada amil itu sendiri. Dan kalau kita tengok besarnya peranan amil ini sehingga kan saya katakan tadi bahawa sama ada sistem zakat kita berjaya ataupun tidak, berkesan ataupun tidak, maka ianya sebenarnya bergantung kepada amil itu sendiri. Adakah dia telah menjalankan ataupun tidak. Dan kalau kita berbincang tentang profesionalisme amil itu tadi, tajuk yang diberi ialah profesionalisme amil. Okey, ada beberapa ciri lah. Saya tengok di sini amil kita dah jelas definisi amil itu, iaitu mereka yang bertanggungjawab sama ada dilantik oleh kerajaan atau dilantik oleh pihak pemerintah untuk menjalankan tugas-tugas mengutip, collection dan mengagih dan juga managing dana zakat itu. Okay, so itu adalah amil. Okey, kita bercakap tentang profesionalisme amil. Bagaimana kita kata sama ada amil itu bersifat profesional ataupun tidak. Okay, so kita lihat dulu seseorang itu dikatakan profesional sekiranya mereka mempunyai ciri-ciri berikut. Profesionalisme. Okay, ini saya sempat tengok dekat bahan yang berkaitan. Okay, mereka ataupun amil itu bukan amil sahaja, seseorang yang mempunyai pekerjaan ataupun ada profession, mereka dikata mempunyai profesional. So amil kita kata telah bersifat profesional sekiranya profesionalisme amil sekiranya mempunyai 4 ciri ini. Yang pertama, mereka mestilah berkeinginan untuk melakukan ataupun menampilkan perilaku ideal bagi profession mereka. So maknanya bagi seorang amil, mereka bercita-cita, mereka berkeinginan untuk menampilkan ciri ataupun menampilkan perilaku tingkah laku sebagai seorang amil. Contohnya kita katakan amil itu seorang yang Islamik. Amil itu tidak mencuri, tidak mengambil duit yang bukan hak mereka. Maksudnya amil itu bersifat jujur dengan collection mereka. So mereka akan laksanakan, menunjukkan ciri-ciri yang sebegitu. Seorang yang Islami, seorang yang jujur, seorang yang amanah. So mereka akan berusaha untuk menampilkan ciri-ciri itu dalam peribadi mereka. Dan yang kedua, mereka mestilah berusaha untuk meningkatkan dan memelihara imej profession mereka. Sebagai seorang amil, mereka berusaha untuk memelihara imej seorang amil itu. Okey, maksudnya contohnya macam saya kata tadi, mereka mestilah jujur, mereka mestilah amanah. Dan kes amil ini saya rasa sangat special sebabnya mereka bukanlah sahaja mesti jujur, tetapi mereka juga mestilah kelihatan jujur. They not only need to be true, not to be good only, but they need to be seen to be good. Okey, maksudnya mereka bukan hanya perlu bersifat jujur, nampak, tetapi mereka juga harus kelihatan jujur. Mereka bukan juga mesti seorang yang bersifat amanah, boleh dipercayai untuk memegang duit, tetapi mereka juga mestilah kelihatan seperti seorang yang boleh dipercayai. Okey. Dan yang ketiga, sentiasa mengambil kesempatan untuk mengembangkan profession mereka, mencari peluang untuk meningkatkan kualiti mereka. Contohnya amil tadi, setiap masa mereka berusaha, contohnya dari segi pengurusan, pergi cari kursus-kursus, meningkatkan kemahiran pengurusan, cari ilmu, meningkatkan pengetahuan mereka tentang zakat dan sebagainya. Dan sebab tu kalau kita lihat di banyak institusi-institusi zakat, di Malaysia contohnya, saya tahu di Malaysia, kita kerap institusi zakat, contoh macam Lembaga Zakat Selangor, Pusat Pengurutan Zakat Wilayah, kerap mengadakan kursus-kursus untuk penambahbaikan, untuk peningkatan kualiti amil-amil ataupun pegawai-pegawai mereka. Okay? Dan yang akhir sekali, mereka sepatutnya mengejar kualiti dan cita-cita dalam profession mereka. Tidaklah bertambah baik. Okay? So itu ciri-ciri yang perlu ada supaya mereka boleh jadi seorang amil yang berkesan. Kita panggil sebagai profesionalisme amil itu tadi. Okay? Itu dari segi amil kepada masyarakat. Bagaimana mereka melaksanakan tugas mereka. Bagaimana mereka sepatutnya berkelaku supaya agihan zakat dapat diagih dengan berkesan dan berkembang juga. Tetapi saya ingin melihat dari perspektif yang lain juga.
Okey, dari perspektif yang lain, kalau kita lihat tadi, amil kita lihat dia buat itu, dia buat ini, dia kena begitu, dia kena begini. Tetapi persoalan yang saya ingin ketengahkan sekarang di sini ialah, adakah amil itu keperluan mereka sendiri telah mencukupi? Sejauh mana institusi zakat, pusat zakat contohnya, mengambil berat tentang keperluan amil itu sendiri? Saya tanya soalan yang paling mudah, berapa banyak gaji amil sebulan? Okey, dan adakah kita rasa gaji atau ganjaran yang kita beri kepada amil itu sudah cukup untuk mereka memenuhi keperluan mereka sehingga mereka tidak gelap mata, mereka tidak tergoda apabila melihat dana zakat yang banyak yang dikutip itu. Saya ada pengalaman, okey, saya ni kalau bercakap, saya suka nak kongsi beberapa pengalaman saya. Pada tahun 1993, lama dah dulu. Okay, masa tu muda lagi lah, saya baru kerja ketika itu. Dan saya dilantik sebagai resident staff. Masa tu saya jadi pensyarah di ITM Cawangan Sabah. Saya dilantik menjadi resident staff ketika itu. Dan kita menjaga kebajikan pelajar. Antara kebajikan pelajar yang kami beri perhatian ialah pelajar pastikan di asrama mereka ada peti sejuk yang elok, ada TV yang elok. Okey, so itu kami ambil berat keperluan-keperluan pelajar semua, termasuklah perkara-perkara yang lain. Tapi bila balik rumah, kami sebagai resident staff, tengok kami punya peti sejuk dah 3 bulan rosak, tak dibetulkan. Tengok TV kami pun rosak. Muka pelakon dekat dalam TV, orang dekat dalam tu boleh sampai jadi sengit. Sampai saya ingat memang betul rupa dia sengit. Okey, sehinggalah kawan lain datang, dia kata, Fatma, you punya TV ni rosak, kenapa you tak report? Saya kata, macam mana you tahu rosak? Dia kata, tak nampak tu muka dekat orang kat dalam TV tu sengit, dia kata. So maknanya, di situ saya dah sendiri, dia mengurangkan motivasi walaupun tadi kepentingan ikhlas tadi. Perlunya ikhlas amil itu menjalankan tugas. Boleh ikhlas tetapi adakah macam saya punya kes tadi? Okey, keikhlasan itu sudah berkurangan. Kita berusaha memenuhi keperluan orang tapi keperluan kita juga sendiri belum terpenuh sepenuhnya. Okey, kebajikan kita sendiri belum terjaga sepenuhnya. Kemudian perkara yang kedua saya nak kongsi juga. Pada tahun 2010 ke, masa saya buat kajian tentang zakat ini, saya bersama dengan pegawai zakat, okay, dari pusat zakat, kami bersama-sama pergi jumpa ke rumah asnaf fakir dan miskin, nak kemukakan, nak kenal pasti apa keperluan mereka, apa bantuan yang boleh diberi kepada mereka dan tanya apa masalah mereka. Kemudian kami berjumpa asnaf ni, asnaf beritahu masalah dia begini-begini, anak pergi sekolah jalan kaki, tak ada basikal, duit belanja pergi sekolah tak cukup katanya, dan rumah kami ni bila hujan air masuk katanya. Lepas tu, kawan yang pergi sekali dengan saya ni, pegawai zakat tu, throughout the session, dia diam saja. Dia catat dan dia diam. Kemudian dalam perjalanan balik tu, menuju ke kereta, jalan menuju ke kereta, dia cakap dekat saya. Dia kata, doktor, kalau doktor pergi rumah saya, macam ni lah rumah saya. Nampak tak? Maksudnya di sini, kita expect amil untuk buat kerja, bantu orang miskin, bantu fakir miskin. Tetapi adakah kebajikan amil itu sendiri kita telah ambil berat? Telah cukup ataupun tidak? So jadi di sini, pada saya, untuk menghasilkan amil yang bersifat profesional, bukan hanya kita menilai apa yang disumbang salah satu daripada faktor yang mempengaruhi keberkesanan program agihan itu ialah sama ada amil itu adakah dia monitor, adakah dia bersama dengan orang-orang miskin dalam membangunkan diri mereka. Dalam saya punya visit ke Indonesia, saya ingat tahun 2009 ke, saya pergi ke Indonesia dan kami diberi penerangan. Dia kata antara perkara, correct me if I am wrong ya, ini masa tu saya dapati, dia kata antara yang dilakukan untuk memastikan keberkesanan agihan zakat ini ialah ada pegawai zakat yang pergi bersama dengan fakir miskin, duduk dekat kampung, sama-sama bercucuk tanam, maksudnya monitoring itu ada di situ. Kadang-kadang dia kata sampai duduk berminggu dekat situ tak balik. Okay, saya rasa itu satu komitmen yang sangat bagus dalam kalangan amil. Tetapi adakah difikir bagaimana kebajikan anak isteri yang ditinggalkan itu? Okey, wallahu alam. So maknanya di sini pada saya, kalau kita nak menghasilkan amil yang profesional,
bukan hanya lihat dari segi tugas amil itu adakah mereka telah melaksanakan dengan tepat segala job description mereka, tetapi kita kena juga lihat adakah kita telah memberi dengan cekap kepada mereka. Maksudnya keperluan-keperluan mereka adakah telah terpenuhi. Okay. Tadi pengerusi Pak Bambang tadi ada beritahu amil yang digambarkan, dia kata nampaknya yang duduk dekat masjid, duduk dekat surau, tidak yang kan yang alert, yang profesional begitu. Okey, tetapi kenapa mereka jadi begitu? Adakah mereka ini telah diberitahu, telah diberi latihan, telah dihantar berkursus yang menyatakan bahawa ini tugas amil, dia kena begini, begini, begini. Contohnya, amil kena pakai lebih smart daripada orang lain. Contohnya, adakah dia ada duit cukup nak beli, okey, ataupun adakah uniform disediakan untuk mereka supaya mereka nampak kemas dan seragam, contohnya. So pada saya begini, apa yang saya boleh rumuskan untuk profesionalisme amil ini pada pendapat saya ialah dia kena, amil itu dia kena dari dua pihak. Okay. Tugas, jalankan tugas mereka kena betul dan pada masa yang sama kebajikan mereka juga perlu diberi perhatian. Okay. Bukan hanya kita kira amil kena begitu, begini, kena begini, kena cekap dan sebagainya, tetapi mereka juga manusia biasa macam kita, mereka ada keluarga, mereka ada tanggungjawab. Adakah kita telah bantu mereka melaksanakan tanggungjawab mereka? Dan kita telah jumpa dengar beberapa kes, okey, di Malaysia ya, di Indonesia saya tak pasti. Di Malaysia contohnya ada beberapa kes pegawai-pegawai zakat yang pecah amanah. Okey. Jadi kenapa begitu? Okey, contohnya lah sekiranya berlaku ya. Ya, maksudnya di sini mungkin ada kekurangan, ada yang tidak mencukupi, ada kebutuhan yang tidak dapat dipenuhi dan sebagainya. Okey. So itu tentang profesionalisme amil. Dan kita pergi kepada yang ketiga, iaitu tentang pembangunan ekonomi umat. Adakah zakat ini berkesan untuk pembangunan ekonomi? Okey, banyak kajian-kajian yang telah dijalankan tentang keberkesanan zakat terhadap pembangunan ekonomi umat. Salah satunya memang kajian saya sendiri, saya punya tesis PhD. Saya buat tentang peranan zakat, agihan zakat dalam mengurangkan masalah kemiskinan dan ketidakseimbangan agihan pendapatan. Dalam kajian saya, memang saya dapati zakat berperanan di situ. Mengurangkan kadar kemiskinan dan membaiki jurang agihan pendapatan. Maksudnya, mengurangkan jurang agihan pendapatan, agihan pendapatan dalam negara adalah lebih baik dengan adanya agihan zakat. Tetapi, bila kita sebut pembangunan ekonomi ummah, adakah kita cuma melihat kepada aspek kemiskinan dan ketakseimbangan agihan pendapatan sahaja? Okay. Itu adalah aspek, kalau kita lihat pembangunan ekonomi umat ini biasanya diambil kira menggunakan indikator-indikator yang tertentu. Khususnya biasanya kita lihat dari segi berapa banyak pengurangan masalah kemiskinan itu dapat ditangani dengan zakat. Okay. Dan pengurangan kadar kemiskinan itu kita boleh ukur dengan dua kaedah. Yang pertama dari segi kita panggil sebagai financial measures ataupun monetary measures, iaitu yang ukuran yang berdasarkan kepada pendapatan, kepada keuangan, dan juga kita ada non-monetary measures. Masa zaman saya buat PhD dulu, kita belum ada banyak sangat tentang non-monetary measures ini. Dia lebih kepada monetary measures, iaitu kita lihat bagaimana agihan zakat itu berjaya mengurangkan kadar kemiskinan. Caranya ada beberapa indeks yang digunakan. Kita ada poverty ratio, kita panggil sebagai poverty incidence. Kita lihat dalam kita sediakan satu pendapatan garis kemiskinan, poverty line income ataupun pendapatan garis kemiskinan, kita tentukan. Katakan pendapatan isi rumah 980. Ini data di Malaysia 2016 sehingga 2020. Isi rumah pendapatan garis kemiskinan di Malaysia 2016 sehingga 2020 ialah 2019 ialah sebanyak RM980. Maksudnya isi rumah dikira miskin sekiranya pendapatan mereka kurang daripada RM980, 980 dan ke bawah. Lebih daripada itu, mereka tidak dikira sebagai miskin. Bagaimanapun baru-baru ni, 2-3 minggu lepas, kerajaan Malaysia telah umumkan pendapatan garis kemiskinan yang baru, iaitu
PJK di Malaysia telah meningkat sebanyak RM2,208 kalau saya tak silap, dan ini bermakna isi rumah yang berpendapatan RM2,208 Malaysia dan ke bawah dikira sebagai miskin. Perbezaan banyak tu, daripada 980 kepada RM2,208. Kenapa jadi begitu? Sebabnya sekarang pengukuran pengukuran kemiskinan itu, indeksnya telah berbeza, di mana untuk yang baru ini 2020 punya kajian ni, PLI 2020, dia mengambil kira multidimensional index. Multidimensional index bukan hanya berdasarkan kepada berapa pendapatan yang diperlukan untuk makan, pakai, tempat tinggal dan sebagainya, tetapi mereka mengambil kira aspek-aspek lain yang berkaitan yang kita panggil sebagai multidimensional index. Jadinya pembangunan ekonomi umat ini berlaku peningkatan sekiranya indikator-indikator dalam dimensi yang dikenal pasti itu telah meningkat. Okey, yang paling crude, yang paling biasa ialah dengan melihat kadar kemiskinan. Poverty index, berapa kadar kemiskinan. Yang paling simple ialah apabila kita lihat head count index. Contohnya head count index, kita kira berapa ramai orang miskin berbanding dengan keseluruhan population. Contoh tadi RM980, berapa populasi, berapa isi rumah yang berpendapatan 980 dan ke bawah, bahagikan dengan total household yang ada dalam negara. So dari situ times dengan 100, so kita dapat berapakah kadar kemiskinan. Hanya kira berapa isi rumah yang miskin berdasarkan kepada poverty line income itu tadi. Tetapi adakah cukup? Berlaku pengurangan kemiskinan, kita kata telah berjaya. Yes, saya tidak nafi telah berjaya dalam aspek pengurangan kadar kemiskinan. Tetapi pembangunan bila kita sebut tentang pembangunan, kita hanya bukan lihat daripada aspek kemiskinan, berapa ringgit yang mereka earn sahaja, tetapi kita ada multidimensional index dekat sini. Panggil sebagai MPI, Multi-Dimension Poverty Index. Sebelum tu kita ada Human Development Index yang dicipta oleh Mahbubul Haq pada tahun 1990. Kemudian indeks ini telah di-innovate ataupun expanded oleh pihak yang lain pada tahun 2010, dan kita ada dipanggil sebagai Multi-Dimensional Poverty Index, multi-dimension. Dalam Multi-Dimension Poverty Index ini ada 3 dimensi yang utama, iaitu dari segi kesihatan, dari segi pendidikan, dan juga yang ketiga dari segi standard of living. Jadinya berdasarkan kepada Multi-Dimension Poverty Index ini, seseorang masyarakat ataupun telah meningkat, telah membangun, berlaku pembangunan dalam masyarakat sekiranya berlaku pembangunan dari ketiga-tiga dimensi ini. Iaitu yang pertama dimensi kesihatan. Indikator yang digunakan dalam dimensi kesihatan itu ialah berapa ramai kita panggil sebagai mortality rate, iaitu dalam kalangan anak-anak yang berumur 18 tahun dan ke bawah, berapa ramai yang meninggal dunia. Maksudnya kadar kematian, berapa ramai yang meninggal tu umur 18 tahun dan ke bawah. Kalau berlaku pengurangan tahun ini berbanding dengan tahun depan, kalau sebelum ni katakan daripada 1000 kelahiran, 200 umur 18 tahun dan ke bawah meninggal, tapi tahun depan kita dapati hanya 10 orang yang meninggal. So berlaku pembangunan di situ dari segi kesihatan. Begitu juga yang kedua aspek yang diambil kira ialah dari segi nutrisi, ataupun saya rasa Indonesia panggil gizi, betul ke? Nutrisi. Jadi berapa ramai yang mampu menyediakan nutrisi yang cukup untuk keluarga mereka. Itu dari segi kesihatan. Kemudian dari segi pendidikan, kalau ikut World Bank, dia kata berapa ramai dalam kalangan penduduk yang bersekolah sekurang-kurangnya 6 tahun. So kalau ramai ada yang bersekolah kurang daripada 6 tahun, maka kita katakan berlaku deprivation of poverty dekat situ. So kita bandingkan tahun ini dengan tahun yang akan datang, sekiranya berlaku peningkatan, lebih ramai yang bersekolah lebih daripada 6 tahun, so maknanya telah berlaku pembangunan di situ. Dan begitu juga ada indikator yang lain lagi. Begitu juga dengan standard of living. Dalam standard of living, kita tidak hanya melihat kepada berapa pendapatan isi rumah, adakah telah berlaku pendapatan isi rumah ataupun tidak, tetapi kita melihat kepada aspek-aspek yang lain juga. Contoh aspek yang kita lihat dekat sini ialah dari segi sanitation. Sanitation iaitu kebersihan dalam rumah, cukup bilik air ke tidak. Kemudian kita lihat king fuel dia, masak adakah guna dapur elektrik,
dapur gas ataupun masih masak guna kayu contohnya, dapur arang, dapur kayu. Okay. Kemudian lihat drinking water. Adakah kesemua penduduk telah mempunyai bekalan air bersih yang cukup? Okey. Kalau berlaku peningkatan, dan telah berlaku pembangunan dari segi taraf hidup dia. Kemudian dari segi electricity, adakah elektrik telah mencapai kepada kesemua penduduk di luar-luar bandar contohnya? Okay, sekiranya berlaku peningkatan, maka telah berlaku pembangunan ekonomi di situ. Begitu juga dengan perumahan. Okey, adakah perumahan telah mencukupi? Okey, semua orang dah ada rumah, rumah cukup 3 bilik dalam satu rumah contohnya untuk mak ayah, kemudian untuk anak lelaki, untuk anak perempuan. Okay, so kita tengok itu aspek yang diambil kira dan adakah mereka telah memiliki aset yang sepatutnya. Contohnya di sini, adakah mereka telah ada kenderaan sebab itu satu kehidupan hidup sekarang. Okay, ada basikal ke, motosikal ke ataupun ada kereta contohnya. So sekiranya telah berlaku peningkatan dari aspek-aspek ini, maka dikatakan telah berlaku pembangunan ekonomi upah di situ. Jadi, kalau kita lihat dekat sini, banyak aspek yang kita nak kata pembangunan ekonomi. Adakah boleh, cukupkah, mampukah, zakatkah yang kita nak pertanggungjawabkan untuk mengatasi masalah-masalah itu semua? Untuk membangun ekonomi yang begitu semua. Sedangkan kalau kita lihat, zakat itu hanya 2.5% daripada harta yang dimiliki oleh mereka yang layak membayar zakat dengan nisab yang tertentu itu tadi. Jadi adakah kita katakan, bolehkah zakat dipertanggungjawabkan di situ? Saya tidak menafikan peranan zakat. Zakat kontribut banyak, okey, tetapi perlu diingat, itu semua bukan 100% tanggungjawab zakat. Zakat hanya membantu. Sebaliknya, itu adalah tanggungjawab pemerintah. Tidak boleh dilepaskan kepada zakat. Ya, kita bawa zakat to the mainstream economics, zakat can contribute. But we cannot put the burden of the development of the ummah kepada zakat. Zakat boleh membantu dan banyak kajian-kajian yang menunjukkan zakat telah menyumbang. Tetapi ini tidak bermakna pihak pemerintah boleh berlepas tangan kata sekiranya ada masalah itu kesilapan zakat, kelemahan zakat. Saya tak tahu di Indonesia tetapi di Malaysia contohnya sekiranya ada masalah orang miskin, orang tak ada rumah, orang gelandangan contohnya, soalan yang pertama yang biasa kita dengar dia kata zakat mana zakat? Seolah-olah itu tanggungjawab zakat. Sedangkan itu adalah tanggungjawab sistem, kegagalan pemerintah, kegagalan sistem pemerintahan. Pendapatan negara lebih besar daripada kutipan zakat kita. Dan orang miskin lebih ramai bukan hanya orang Islam sahaja. Jadi kesimpulan yang saya nak sampaikan dekat sini ialah pembangunan ekonomi ummah adalah tanggungjawab semua. Dan ia adalah tanggungjawab utama pemerintah. Zakat adalah salah satu instrumen yang boleh kita gunakan untuk membangun ekonomi ummah khususnya umat Islam itu sendiri. Tetapi zakat tidak boleh diberikan tanggungjawab sepenuhnya untuk membangunkan ekonomi ummah. Ya, dalam Islam dinyatakan peranan zakat dalam meningkatkan bangun ekonomi ummah. Tetapi itu tidak bermakna zakat satu-satunya yang dipertanggungjawabkan untuk membangunkan ekonomi. Okay, so jadi saya boleh simpulkan dekat sini 3 bahagian yang utama iaitu zakat produktif datang daripada kata dasar production iaitu transforming input into output, di mana zakat produktif itu apabila kita katakan kita telah berjaya menggunakan dana zakat itu untuk menghasilkan output daripada input yang ada itu tadi. Dan jangan lupa manusia ataupun labor itu juga merupakan salah satu daripada input. Bagaimana kita boleh dengan dana zakat itu menggerakkan labor ataupun buruh, tenaga kerja untuk menghasilkan sesuatu yang boleh meningkatkan ekonomi mereka. Dan yang kedua, amil tadi, profesionalisme amil, kita tidak hanya melihat kepada apa kegagalan amil, apa peranan yang telah dimainkan oleh amil. Sekiranya zakat tidak berfungsi dengan betul, kita katakan masalah pada amil. Tetapi ya mungkin kita boleh lihat begitu, tetapi pada masa yang sama, apa yang telah kita lakukan untuk membantu amil meningkatkan prestasi mereka. Dan yang ketiga tentang pembangunan ekonomi upah itu tadi, pembangunan mestilah berbentuk komprehensif, bukan hanya setakat dari segi monetary, mengurangkan kadar kemiskinan, merapatkan jurang agihan pendapatan sahaja, tetapi juga dilihat dari aspek kesihatan multidimensi tadi, kesihatan, pendidikan dan juga taraf hidup. Ini adalah satu aspek yang luas dan ianya tidak boleh diberi tanggungjawab kepada zakat sahaja. Sebaliknya ia adalah tanggungjawab pemerintah kerana sekiranya berlaku masalah itu adalah berpunca daripada kegagalan sistem pemerintahan. Zakat
memang tidak dinafikan, banyak kajian telah dijalankan, kita kata bahawa zakat membantu meningkatkan pembangunan ekonomi masyarakat, tapi sekali lagi dia tidak boleh dipertanggungjawabkan sendirian. Okay? Dan zakat berperanan dalam mainstream ekonomi untuk mengatasi dan membantu menyelesaikan masalah-masalah tersebut. So itu saja dari saya. Terima kasih. Maaf tak ada kertas kerja, tak ada apa. Tapi saya harap saya telah berkongsi dengan puan semua dari tajuk tadi, iaitu zakat produktif, profesionalisme amil dan juga bangunan ekonomi. Terima kasih. Okay, terima kasih. Dah selesai. Moderator suaranya unmute. Unmute suaranya, speakernya unmute. Oke, silakan. Oke, dah, oke. Terima kasih sekali Profesor Fatma. Tadi dari awal kurang lebih 30 menit telah dijelaskan bagaimana secara sistematis persoalan zakat produktif yang cukup sangat penting saat ini, dan kemudian ada persoalan peran yang menentukan bahwa tingkat kepercayaan masyarakat itu terhadap institusi zakat sangat ditentukan oleh profesionalitas amil. Dan kemudian pada buahnya ada satu kesimpulan bahwasanya pembangunan ekonomi umat itu berupa pekerjaan besar yang sebagian kecil akan bisa diselesaikan dengan zakat, dan zakat cukup berperan dalam rangka membangun ekonomi umat. Terima kasih sekali lagi Profesor Fatma, syukran jazila atas wawasan yang sudah diberikan. Kita punya waktu kurang lebih 1 jam. Ustadz Henry Tanjung sudah stay kembali. Halo, assalamualaikum Ustadz. Halo, Ustadz Henry Tanjung sudah stay. Kita masuk sesi tanya jawab ini kurang lebih 1 jam ke depan. Halo? Ya. Sudah masuk? Ustadz Henry Tanjung sudah masuk? Ya, lagi unmute sebentar. Sudah masuk, iya. Tapi speakernya. Oh ya, speakernya. Sebentar. Ya mungkin Prof. Fatma juga di unmute di apa ini? Ya. Oke. Jadi ada 5 pertanyaan, Prof. Sebelum nanti kita berbincang lebih jauh. Ada 5 pertanyaan dan sepertinya ada 2 yang diarahkan untuk Prof. Fatma nih. Ada pertanyaan pertama, apakah indikasi atau indikator dari keberhasilan amil itu ini dari Amran Fatoni, dari Amran Fatoni dia bertanya kepada Prof, apakah jumlah zakat atau banyaknya zakat itu menjadi ukuran paling utama dari keberhasilan amil atau ada ukuran lainnya gitu. Jadi apakah itu yang menjadi ukuran? Yang kedua, dari Arnoldi. Beliau mempertanyakan mohon penjelasan Prof tentang bagaimana pemotongan gaji bagi pegawai kerajaan di Malaysia. Apakah ada hambatan, ada penolakan, atau memang mendapat dukungan sokongan langsung dari masyarakat, terutama pegawai kerajaan. Mungkin ini pengalaman Malaysia, mungkin sudah banyak berjalan Prof ya. Soal potong gaji atau payroll. Iya. Ada 2 yang Prof. Untuk Ustaz Henry udah masuk. Hostnya kalau host yang bisa unmute ini Pak Henry. Host tolong unmute Pak Henry.
host kepada host Oke, tolong. udah. Oke. Udah? Oke. Ya, udah. Sudah, Oke, sudah. udah. Ya. Oke, kalau sudah ya ada 3 pertanyaan ini Ustaz. Dari yang pertama dari Nur Seha Ustaz. Kalau yang seperti Ustaz jelaskan itu kriterianya kayaknya sulit banget jadi amil ini. Jadi Nur Seha ini Ustaz. Jadi apakah semacam pesimisme atau memang sebenarnya ini harapannya besar ini. Jadi memang sulit banget kayaknya. Kayaknya jadi perusahaannya kayak gini banget gitu. Itu yang pertama. Yang kedua, mana yang lebih kita kembangkan, wakaf produktif atau zakat produktif? Ini dari Fazlur Rahman. Ya, Ustaz. Yang kedua, yang ketiga dari Fauzi tentang urgensi dari sertifikasi amil. Apakah sertifikasi amil menjamin terwujudnya profesionalitas amil ini? Nah, ini barangkali untuk Ustaz Yandi Tanjung dari chat kita. Nanti sebelum kita lanjutkan kita beri kesempatan dulu Ustaz Yandi Tanjung. Ada 3 pertanyaan untuk Ustaz. Silakan Ustaz. Ya, jadi kalau amil yang tadi dipaparkan ini bukan lagi Pong sama Pini. Ya. Ini yang saya Ya, cek ya. Yuli. ya. Oh iya. Iya, boleh. Aduh, panas. Oke, silakan. Silakan Ustaz. Apa nih? Ini ada iya. Kenapa berubah tuh? Host Ya, ini baik. ada ini kayaknya. Ini dari Pak Arnoldi tadi ya. Oke. Ya kita kembali ke ini lagi. Kembali host, halo? Oke, silakan Pak. Halo, Yandi host. Tanjung. Ya, silakan. Silakan. Ya, halo. Ya, silakan. Halo? Nah, jadi untuk menjawab tadi ya, sepertinya sulit sekali jadi nazir, jadi amil ya. Kalau kriterianya seperti itu, Profesional. ya amil profesional seperti itu, memang ngelola zakat itu memang tidak boleh sembarangan gitu, ya. Nggak boleh sembarangan, itu memang harus betul-betul punya kompetensi. Makanya nanti sertifikasi itu menjadi penting gitu, ya. Dan sekarang kan sudah ada sertifikasinya itu untuk amil zakat itu ya. Jadi apakah itu kemudian menjamin setidak-tidaknya lebih baiklah daripada orang yang tidak punya sertifikasi itu kan gitu. Nah kalau kita bilang apakah itu menjamin ya belum tentu juga. Ya, tergantung kemampuan orang. Tapi itu jelas lebih baik daripada tidak punya sertifikasi gitu. Itu ya. Lalu yang kedua, apakah zakat produktif dengan wakaf produktif ya? Memang ini selalu rancu ya di lapangan antara zakat dengan wakaf ini karena sama-sama rukunnya sedekah ini ya. Jadi sama-sama rukunnya sedekah. Kalau kita lihat dalam surat At-Taubah 60 kan bicara zakat juga sedekah bahasanya. Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal 'amilin 'alaiha ila akhir ayah gitu kan. Kemudian tapi kalau kita lihat dalam konteks Al-Munafikun ayat 10 itu kan bahasanya sedekah juga tapi wakaf gitu kan. Nah, jadi selalu selalu antara zakat dengan wakaf ini karena bahasanya adalah sedekah selalu diganti-ganti gitu ya. Dan menurut saya ya wakaf itu memang itu yang lebih tepat untuk produktif ya karena wakaf itu tidak boleh berkurang dan dia harus menghasilkan. Jadi namanya produktif itu harus menghasilkan. Nah, kalau zakat ya, nah kenapa dulu ada istilah zakat produktif ya? Karena amil-amil zakat itu melihat kalau ini kemudian kita habiskan lalu tahun depan kita tidak lagi dapat terima zakat sebesar ini, lalu apa yang kita coba untuk membuat satu unit yang menghasilkan yang bisa kita berikan kepada asnaf gitu, kira-kira begitu. Maka kemudian dibuatlah seperti itu, ya. Tapi memang kalau ditanya kepada saya itu mana yang lebih tepat zakat atau wakaf produktif, maka saya menjawabnya wakaf produktif yang paling tepat, ya. Kenapa? Karena itu sifatnya panjang, ya, jangka panjang dan tidak boleh berkurang sebagai aset atau kapital wakafnya. Itu aja, ya.
Ya, terima kasih Ya. Ustaz Hendri. Saya izin, Ya, saya izin ya. Ini sudah azan, saya izin sholat asar ya. Oke, ya Ustaz, nanti kita akan silakan lift dulu nanti atau biar ini aja nanti kalau apa bergabung kembali silakan. Terima kasih sekali lagi Ustaz Hendri Tanjung. Jadi sudah dipaparkan jadi bahwasannya persoalan sulitnya untuk memenuhi amil yang profesional itu lebih karena memang persoalan zakat bukan persoalan main-main, persoalan yang memang benar-benar harus diurus dengan profesional gitu. Jadi harus berubah paradigma, tidak lagi orang memandang amil zakat sebagai sebuah profesi yang mudah. Tapi walaupun sulit, tapi bukannya tidak mungkin. Karena kalau sudah terpenuhi, insya Allah ke depan pastilah akan terbangun manajemen zakat yang lebih baik. Kemudian hal ini juga yang kemudian dijawab langsung oleh Dr. Hendri Tanjung tadi, pentingnya sertifikasi. Walaupun di dalam sertifikasi AMIL sendiri masih menyisakan persoalan, tapi tetap persoalan sertifikasi menjadi sangat penting. Terima kasih. Mungkin ya bisa memuaskan. Selanjutnya kepada Prof. Fatma ini, Prof. Fatma ada 3 pertanyaan yang tadi Prof tentang pengalaman zakat payroll di Malaysia dan juga tentang ukuran keberhasilan dari AMIL. Halo, silakan Prof. Halo. Okey, Ya, ya. silakan Prof. Okey, ada 2 soalan untuk saya. Yang pertama Ya. ialah bagaimana prestasi AMIL itu dikira? Adakah dikira. dengan melihat jumlah agihan zakat itu ataupun jumlah kutipan ataupun jumlah agihan? Okey, sebenarnya pada saya prestasi AMIL itu dikira bukan dengan hanya melihat kutipan atau agihan sahaja, tapi the whole process of zakat itself. Kita tak boleh nak segregate antara kutipan dan agihan sebabnya setiap yang dikutip mestilah diagihkan. Okay? So kalau nak tanya prestasi AMIL pada saya, dia merangkumi ke semua aspek. Sebanyak mana berjaya dikutip ataupun how much you may collect, apa banyak yang dapat dikutip daripada dana zakat itu sendiri. Dan dah kutip, berapa banyak yang kita agihkan. Tetapi berapa banyak kita agihkan itu not just as a matter of so long as dah agih sudah, tetapi prestasinya dikira lagi dengan keberkesanan agihan tersebut. Okay, contohnya kalau bantuan modal yang diagihkan untuk bantuan modal contohnya, sejauh mana mereka berjaya, successful rate oleh penerima itu, penerima agihan zakat itu sendiri. Kita bagi modal kepada 100 orang, berapa ramai yang telah berjaya? Okay, so itu kita panggil sebagai successful rate. Walaupun ramai orang kata ia bergantung kepada penerima agihan itu sendiri, bagaimana mereka mengusahakan dengan modal yang diberi kepada mereka, bagaimana mereka usahakan sehingga mereka beroleh kejayaan. Tetapi jangan lupa bahawa peranan AMIL juga ada di situ, iaitu sejauh mana pemantauan dilakukan oleh AMIL zakat contohnya. Okey, di Malaysia kita ada satu institusi, pernah dengar tentang Amanah Ikhtiar Malaysia. Okey, Amanah Ikhtiar Malaysia dia bagi bantuan modal secara kecil-kecilan, bermula dengan dana yang kecil sahaja, tetapi mereka pastikan pemantauan yang sangat sangat rapat, very close monitoring pada penerima agihan ini, dan didapati successful rate mereka sangat tinggi, lebih daripada 80% successful rate, dan juga kadar pulangan lebih daripada 90%. Mereka buat pinjaman dan mereka bayar balik, dan itu berjaya. Tetapi pemantauan memang sangat tinggi. Okay? Tetapi berbanding dengan zakat, adakah bagaimana kita punya successful rate kita? Okay? Ini cerita lama pada tahun 2000, awal 2004 kalau saya tak silap, 2004-2005 masa saya buat research tentang zakat ini. Ketika itu saya tanya kepada salah seorang daripada GM, General Manager Zakat di Malaysia, Lembaga Pusat Zakat di Malaysia, berapa successful rate? Mereka kata sekitar 30% sahaja. Okay, maksudnya kalau you beri modal kepada 100 orang, hanya dalam 30% dan ke bawah yang berjaya. 70% itu kita katakan tidak berjaya di situ. Itu tak tanya berapa kadar bayaran balik, berapa ramai yang pulang balik modal, sebab mereka memang bila zakat memang mereka tak bayar balik. Okay? Jadi kita lihat dekat situ. Tadi soalannya sangat simple iaitu
bagaimana nak mengukur prestasi? Pada saya prestasi diukur bukan hanya melihat kepada jumlah kutipan dan juga jumlah agihan, tapi sejauh mana zakat itu yang diagihkan itu, yang diagihkan berjaya membantu meningkatkan taraf hidup dan juga tahap ekonomi masyarakat asnaf itu sendiri. Berapa ramai yang telah keluar dari kemiskinan, okey. Kemudian mu'allafatul ya, berapa ramai yang telah berjaya kita Islamkan dengan dana zakat kita itu sendiri. Okay. Berapa banyak projek-projek fi sabilillah yang telah kita laksanakan, contohnya berapa banyak beasiswa yang telah kita keluarkan. Okay. So itu kalau sebut prestasi, kita lihat dari sudut yang itu secara menyeluruh. Dan soalan yang kedua, bagaimana pemotongan gaji dalam kalangan kaki tangan awam di Malaysia? Okey, secara keseluruhan, saya boleh katakan ianya adalah antara 40 hingga 60% daripada kaki tangan awam Malaysia yang membayar zakat pendapatan mereka melalui potongan gaji. Tetapi saya nak kongsi dekat sini, di negeri Selangor pada tahun 2009, kalau saya tak hilap, bermula daripada 2009, mereka telah mewajibkan potongan zakat, bayaran zakat melalui potongan gaji. Peringkat awal memanglah ramai yang komplain, ramai yang kata tak patut begitu begini sehingga kata tidak ada dalil gaji itu wajib dizakatkan dan sebagainya lah. Tetapi fatwa telah bersepakat bahawa zakat pendapatan itu, zakat daripada gaji kita memang termasuk dalam sumber yang wajib bayar zakat. Okay. Dan kalau kadar dia berapa, saya tengok di universiti saya sendiri, di UTHM ini, kita tidak wajibkan, kita belum wajibkan, tetapi kita galakkan mereka bayar zakat melalui gaji dan hampir 40, lebih kurang 40% lah, 40% hingga 50% daripada staf Muslim bayar zakat melalui potongan gaji. Nampak macam banyak, tetapi mana pergi yang 100 lagi tu, okay, 50 hingga 60% lagi. Okay. Dan don't be surprised kalau antara sebab mereka tidak bayar zakat melalui potongan gaji, antaranya ialah mereka tak tahu zakat pendapatan itu wajib. Okay. Mereka bayar wakaf, buat potongan gaji, bayar wakaf, derma masjid dan sebagainya, tapi tidak zakat. Okay. So maknanya di sini peranan kita jugalah. Amil juga berperanan di sini untuk educate orang ramai tentang kewajipan membayar zakat. Ramai mereka tahu zakat hanya sebut zakat fitrah saja, setahun sekali itu di bulan Ramadan. Okay. Tetapi kita ada banyak lagi sumber-sumber pendapatan lain yang juga wajib dibayar zakat. Allahu a'lam. Okey, terima kasih pengerusi. Terima kasih Prof. Ini ada kita tangkap tadi bahwasannya memang banyak sekali aspek lain ya untuk menentukan profesionalitas amil dan juga amil memang harus profesional. Ada pertanyaan baru Prof sambil kita menunggu Dr. Hendri Tanjung nih karena waktu di Jakarta lebih cepat Prof. Kalau di sini 20 menit lagi baru masuk asar. Oh, di sini di tempat saya sudah masuk asar. Oh, sudah masuk ya. Kalau kami masih ada 10 menit lagi. Ada dari Pak Muhsinin ini, di Malaysia itu seperti apa? Masih adakah masjid yang menerima zakat mal terus dia membagi sendiri, mengagihkan ke masyarakat sendiri? Seperti apa kalau praktek di masjid-masjidnya? Ya, silakan Pak. Di masjid ada yang dilantik menjadi amil tetapi kebanyakannya itu hanyalah amil zakat fitrah. Okay. Tetapi ada juga institusi lain, contohnya di universiti di tempat saya sendiri, UTHM, di UTM, okay. Kami telah dilantik oleh Majlis Agama Islam Negeri menjadi sebagai amil juga. Okay. Jadi bagaimana dana amil ini, adakah kena boleh guna agihkan sendiri atau bagaimana? Okay. Kalau zakat fitrah yang saya tahu di masjid itu tadi, mereka kena serahkan balik kepada Majlis Agama Islam Negeri. Berapa banyak yang mereka claim, mereka kena serah balik kepada Majlis Agama Islam Negeri lah untuk dikumpulkan dan kemudian diagihkan. Okay. Dan di universiti yang dilantik menjadi amil, okay, kami diberi sebahagian, kalau saya tak silap dalam 30% daripada jumlah kutipan zakat di universiti itu, 30% diserah kepada universiti untuk diagihkan sendiri.
Dan kami agihkan kepada para pelajar kami lah dan kepada mereka yang memerlukan 8 asnaf itu tadi. Okay. Minta maaf. Okay, so jumlah daripada total collection itu rasanya dalam kami diberi certain portion lah 30% ataupun ada peratusan yang tertentu yang diberserah kepada universiti untuk kita agihkan sendiri kepada asnaf-asnaf yang layak di universiti dan kebanyakannya kepada para pelajar kami. Okay. Okay, insyaAllah tu. Jadi tadi sudah disampaikan oleh Prof. Fatma bahwasanya praktek pemungutan zakat swadaya oleh masyarakat seperti di pengurus masjid itu masih tetap ada dan bahkan di beberapa kantor di universitas sendiri masih ada, tapi tetap dalam kontrol dari pemerintah kerajaan Malaysia sendiri. Misalnya kalau tadi zakat fitrah itu mesti dikembalikan dulu ke majelis agamanya, terus baru dibagikan atau didistribusikan. Halo Prof, ini ada pertanyaan lanjutan lagi Prof dari penanya kita. Kalau seandainya dia ada dari Pak Muhsin juga tadi, dia melihat bahwasannya pembagian ini sepertinya kesannya sekedar merata saja, tidak ada pertimbangan-pertimbangan apa, sehingga sering tidak efektif, tidak terlalu bermanfaat bagi para mustahik. Karena mustahik ini kan kondisinya berbeda-beda. Sementara kalau masjid-masjid ini, itu sebabnya apa? Memang karena kurang profesional atau seperti apa, Prof? Apa maksudnya tu? Pembagian merata? Pembagian maksudnya apa tu? Dan okeylah untuk makluman, bagaimana dana zakat diagihkan di Malaysia ya. Pihak amil, contohnya di Negeri Johor, Majlis Agama Islam Negeri Johor, kami ada bahagian zakat kami sendiri dan mereka ini bertugas untuk pergi ke lapangan, mengenal pasti mereka-mereka yang memerlukan, fakir, miskin dan sebagainya. Tugas mereka bukan hanya setakat kenal pasti siapa yang miskin, berapa ramai yang miskin, tetapi mereka juga mengenal pasti apa yang diperlukan oleh mereka, keperluan mereka. Okey? Dan keperluan antara satu keluarga dengan keluarga yang lain itu berbeza. Okey, malam tadi saya baru dengar Dr. Farid Ravi. Okey, dia berkongsi pengalaman dia tentang agihan zakat ini. Bagaimana zakat ini diagihkan? Ini dalam kalangan mu'alaf ya. Ustaz Dr. Farid Ravi berkongsi pengalaman agihan zakat terhadap golongan mu'alaf di Malaysia. Dan ini sebenarnya sama juga dengan penerima-penerima agihan zakat yang lain, iaitu bila kami kenal pasti, pihak zakat kenal pasti siapa yang layak menerima agihan zakat, bukan hanya setakat siapa yang layak dan bagi ikut suka ataupun sama rata begitu, tidak, tetapi kita kenal pasti apakah keperluan-keperluan mereka. Ada ahli keluarga, satu isi rumah yang dalam rumah tersebut ada yang berpenyakit kronik, ada yang bersekolah, okey, ada yang tidak ada pekerjaan contohnya. So bantuan diberi mengikut keperluan mereka. Yang sakit kronik tak mampu nak tanggung perbelanjaan perubatan. So pusat zakat akan bagi bantuan untuk bayaran perubatan mereka. Okey. Dan bagi yang bersekolah, ada anak kecil yang bersekolah, ada anak kecil yang bersekolah yang tidak mampu untuk menanggung persekolahan mereka, so mereka diberi bantuan persekolahan dan macam-macam jenis lagi lah bergantung kepada keperluan-keperluan yang mereka perlukan ketika itu. Jadi kalau kata tadi dibagi secara merata ataupun sama rata begitu, itu tidak tepat. Kita tak buat bantuan begitu. Okey. Contoh bagi pelajar pun di universiti yang kami bagi kepada pelajar, ada pelajar yang tidak mampu nak bayar yuran. Okey, dan keluarga mereka miskin. So kami bagi mereka ikut asnaf fakir ataupun miskin dan juga fisabilillah
bantuan keperluan mereka ialah untuk bayar yuran. So kita bagi bantuan yuran di situ. Tapi ada yang telah selesai yuran mereka tapi tak ada duit untuk tambung perbelanjaan harian mereka untuk makan, minum. So di sini kami bagi mereka bantuan bulanan. Contohnya beberapa ringgit, RM200 dan mengikut keperluan mereka. Dan untuk maklumannya, sebenarnya asnaf-asnaf ini kita tidak boleh bagi bantuan sama rata. Kita kena lihat case by case. Sebab keperluan antara satu penerima bantuan seorang asnaf dengan asnaf yang lain tidak sama. Dan kita beri bantuan kepada mereka mengikut keperluan mereka. Okay, so itu jawapan tentang yang itu tadi. Okay, permisi. Jadi terima kasih sekali lagi Prof. Fatma. Kita sudah sama-sama mendapat penjelasan tadi bagaimana sebenarnya kita bisa melihat bahwasanya persoalan zakat baik di Malaysia maupun di Indonesia masih membutuhkan peran swadaya masyarakat. Artinya masyarakat Muslim yang punya kesadaran masih melaksanakan zakat dengan pengurus-pengurus tempat ibadah dan lain sebagainya. Ada hal yang menarik ini mungkin Israel Tanjung sudah kembali bergabung. Halo. Sudah. Ini yang menarik kita belum di bagian muaranya tadi Ustaz. Ini tadi Prof. Fatma sudah menyinggung bahwasanya pembangunan ekonomi umat itu tidak bisa diselesaikan dengan zakat saja. Butuh banyak instrumen lain yang membangun ekonomi umat. Nah, jadi dalam pandangan Pak Hendri itu seperti ya? Ustaz Hendri memandang hal ini seperti apa? Silakan. Memandangnya seperti apa? Seperti saya memandang bank sekarang. Iya. Jadi kan kalau zakat itu kan menyelesaikan problema internal umat Islam ya. Kalau wakaf itu menyelesaikan problema eksternal umat Islam. Jadi zakat dan wakaf itu saling melengkapi. Like wife and husband. Nah, I don't know which is the wife and which is the husband. Tapi ya kira-kiranya seperti itulah. Ya. Kalau kita tengok sejarah ya history, if you look at the history, ya untuk membangun ekonomi itu wakaf yang Nah, zakat itu untuk apa? Untuk to solve problem of poverty. Ya, untuk menyelesaikan problema kemiskinan umat. Ya. Jadi fokus utama dia bukan untuk membangun, bukan. Ya, bahkan di mazhab Hanafi dia betul-betul larang apabila zakat digunakan untuk bangunan. Ya, for example, kita punya zakat, lalu kita dari zakat kita build hospital, itu dia katakan tak boleh. Ya. Nah, jadi itu yang harus kita lihat ya. Komplementari antara zakat dengan wakaf itu sangat luar biasa. Ya. Apabila ini kemudian kita galakkan ya, kita kembangkan, maka problema kemiskinan selesai dan ekonomi akan develop. Thank you. Masih di mute itu suaranya. Terima kasih nih Dr. Hendri Tanjung. Mungkin dari host bisa diatur nggak kalau dari peserta kita ada yang memberikan pertanyaan? Karena yang dari chat, ruangan chat kayaknya sudah tidak ada lagi yang baru masuk. Ada yang bisa dikasih ini dari host, silakan. Ada silakan yang langsung bisa langsung bagi
Bagi yang mau bertanya, silahkan langsung di Silakan mute. nanti raise hand atau apa gitu. Silakan. Ya sudah ada yang dari peserta. Kayaknya lagi jam sholat memang deh. Partisipannya ini ya. Ada yang ini barangkali? Ada halo? Atau kita coba bincangkan lebih jauh ini. Ada satu persoalan barangkali yang mungkin sebelum kita nunggu para peserta, kayaknya ada yang sholat juga banyak. Gimana host? Kita lanjut dulu. Silakan Pak Bambang, dilanjut aja dulu. Waktu kita tinggal 15 menit. Ya, waktu kita ada 15 menit lagi untuk sebelum waktu kita berakhir jam 4 ini. Prof. Fatma dan Ustadz Henry yang kami muliakan, ada satu persoalan mungkin barangkali yang penting juga kita berikan pemahamannya kepada masyarakat tentang bagaimana zakat berubah secara instrumen di era ekonomi modern sekarang gitu. Jadi seperti apa perubahan yang harus kita pahami terhadap instrumen zakat itu sendiri. Jadi, halo Prof sama Ustadz, bisa dipahami, bisa didengar, Ustadz? Halo? Okay. Ya, jadi begini, maksudnya begini Prof ya. Kalau dulu nisab zakat, soal haul, itu kan kita sudah tahu lah ya dari kitab Turos. Seperti apa hal ini harus kita konstruksi ulang gitu, sehingga di era ekonomi modern seperti ini potensi zakat yang begitu besar ini tidak hilang kalau kita berpatokan pada pemikiran-pemikiran yang sebut lama lah gitu. Nah, jadi yang lama, misalnya nisab harus begini, haul itu harus 1 tahun, tahun itu seperti apa sih maksudnya di ekonomi sekarang gitu. Jadi kan harus ada konstruksi pikir ulang, Prof. Sejauh mana kita harus konstruksi di hukum-hukum zakat? Prof. Fatma mungkin lebih dulu. Silakan, Prof. Okey, Pak Bambang, saya sebenarnya tak berani nak bincang tentang isu itu, tentang haul, tentang iaitu yang berkait dengan hukum-hukum dari segi fiqh itu sendiri. Okay. Tetapi kalau dari segi nisab contohnya, okay, dari segi nisab saya rasa kita boleh revise. Okay, contohnya macam di Malaysia, nisab untuk emas itu satu masa dulu 85 gram emas. Cukup 85 gram baru emas diwajibkan zakat. Okay. Tetapi as time goes by, kita dapati ramai orang sekarang yang telah pendapatan mereka telah meningkat. Okay. Dan mereka beli lebih banyak emas sekarang, dan sehingga saya ingat dulu ada satu masa dicadangkan oleh satu pihak supaya disebabkan oleh ramainya orang yang memiliki emas, seolah-olah 85 gram itu is just nothing to them, dan ada yang mencadangkan supaya nisab emas itu dinaikkan sehingga 1 kilogram. Cukup 1 kilogram barulah layak dikenakan zakat. Tetapi ada pros and cons-nya di situ, iaitu ada beberapa perkara yang diperbincangkan sehingga akhirnya kita dapati nisab emas itu naik daripada 85 gram kepada, kalau saya tak silap, 200 gram ke okey. Jadi dari segi berapa nisab itu saya rasa sesuai untuk dibincangkan tentang itu. Tetapi saya rasa saya bukanlah pihak yang sesuai, pihak yang layak untuk bincangkan tentang perkara itu. Okay. Cuma ia betul boleh di-revise bergantung kepada uruf semasa, iaitu keadaan semasa bagaimana.
Okay. Cumanya tadi kalau katakan 1 kilogram emas baru cukup nisab, baru layak dikenakan zakat. So maknanya di sini berapa ramailah sekarang yang layak membayar zakat emas itu. Okay, bagi satu pihak mungkin 1 kilogram itu is nothing. Tapi bagi pihak yang lain 1 kilogram itu mungkin susah nak sampai memiliki 1 kilogram emas. Okay. Jadi di sini pihak Majlis Agama, pihak-pihak yang berkaitan mestilah mengambil jalan tengah di situlah supaya tidak terlalu rendah dengan keadaan semasa dan juga tidak terlalu tinggi sehingga menidakkan orang-orang yang sebelum ini layak membayar zakat untuk membayar zakat. Situ. Berkaitan dengan haul, sama jugalah isunya macam saya katakan tadi. Ada yang katakan haul itu kena tunggu cukup setahun baru kita, yang sebelum ni kita punya pegangan begitu, tunggu cukup setahun baru kita layak bayar zakat. Tetapi dengan keadaan semasa sekarang berlaku perubahan struktur kerja. Contohnya bagi mereka yang bekerja sebagai konsultan, okay, mereka pendapatan mereka tidak dalam bentuk bulanan ataupun harian tetapi by project, dan bila dapat projek tu mereka dapat bayaran yang melayakkan mereka untuk membayar zakat, cukup nisab katakan. So adakah mereka ni nak kena tunggu setahun? Okay, ataupun bayar mengikut projek mereka, selesai projek mereka begitu. Jadi ini saya rasa biarlah dibincang oleh orang yang pakar dalam bidangnya. Maksudnya memang orang yang sesuai lah. Dan saya rasa saya tak layak untuk bincang isu ini. Cuma memang pada saya perlu kita pertimbangkan semula keadaan ini. Pertimbangkan semula. Dan satu perkara saya nak share dengan sahabat-sahabat dengan sahabat semua di sini. Sempena pandemik baru-baru ni, COVID-19, okay, kami menjangkakan masa kita sekarang ni dalam keadaan kita menghadapi COVID-19 pandemik dan orang tidak boleh keluar rumah dan sebagainya. So dijangkakan apabila berlaku masalah ini, kutipan zakat dijangkakan akan berkurangan. Tetapi apa yang dilakukan oleh pusat-pusat zakat ialah mereka mempelbagaikan kaedah pembayaran zakat itu, iaitu bayar secara online, dan dimaklumkan pusat zakat wilayah, PPZ wilayah, telah berjaya meningkatkan kadar kutipan zakatnya. Ini diumumkan oleh Menteri Agama kita, telah berjaya meningkatkan kutipan zakat sebanyak 1,000%. 1,000%. Maksudnya berganda-ganda, ramai yang lebih bayar zakat, memudahkan pembayaran zakat itu sendiri. Jadi maksudnya di sini kalau sebut profesionalisme amil di sini berlaku di sini. Ambil secara profesional. Sekarang tidak lagi tunggu dekat rumah tetapi bayar secara online. So berlaku peningkatan dekat sini dan kita nampak keberkesanan. Kalau tadi ada soalan tentang keberkesanan, so saya rasa ini berkesan. Profesionalisme amil terserlah di sini di mana mereka berusaha untuk meningkatkan kutipan yang lebih baik, iaitu sebahagian daripada tugas mereka di situ. Allah Alam. Ya, terima kasih Prof. Fatma. Jadi menarik ya. Bahwa di tengah pandemi justru ambilnya memutar otak, jadi berpikir ulang bagaimana cara untuk mengembangkan zakat ini tidak kehilangan potensi. Gitu. Halo, ada pertanyaan dari Pak? Ya silakan, sudah bisa masuk. Yang pertanyaan dari peserta. Halo host, sudah bisa masuk? Halo? Tinggal di unmute. Silakan. Sudah, di unmute aja dulu ya. Oke, silakan. Silakan. Tadi pesertanya siapa? Di chat di meeting setting. Pengerusi, saya nampak Ustaz Safwan Ben Dadeh di situ. Ya, silakan. Apa kabar? Safwan, silakan. Di unmute sendiri atau dari host ya? Buka unmute-nya. Ustaz Safwan, apa khabar? Ustaz Safwan. Ustaz Safwan dari Aceh. Ada dari Aceh, ada. Halo Ustaz Sudirman, bisa dibuka unmute ya? Saya karena dari sini sudah. Jaringan kayaknya. Silakan Ustaz Safwan. Udah hilang?
Ustaz Sofwan. Itu ada dari Prof. Fatma tadi. Kalau belum connect ya mungkin, tapi belum live ya orangnya. Oke, Ustaz Sofwan Sofwan. ya sudah. Ya, Assalamualaikum Ustazah. Itu tuh. Waalaikumsalam Silakan Prof. warahmatullahi. Apa kabar? Ya, Ustaz. Baik, Dia. alhamdulillah. Oke, Ya. alhamdulillah kita jumpa di sini. Alhamdulillah Ustazah. Ini kesempatan yang berharga nih Ustazah. Jarang-jarang Ya. bertemu. Ini orang kuat zakat Aceh nih. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, jelas ya saya ikuti dari tadi pertama sampai dengan Dr. Fatma. Bagus pemaparan ini tentang zakat produktif. Di Aceh ini sudah lama penerapan zakat ini di Baitul Mal Aceh. Jadi sampai dengan hari ini masih ada zakat produktif ini sampai dengan sudah 3.000 mustahik. Malah sudah ada yang sudah menjadi muzaki Ustazah. Jadi ini zakat produktif yang diagihkan dalam sistem Qardul Hasan, revolving fund. Jadi zakat itu diputar, dikembalikan untuk supaya zakat itu bisa diputar lagi kepada orang-orang yang ada di sekitar itu. Karena pemasukan zakat di Aceh itu masih untuk para pegawai negeri. Zakat yang dikumpulkan di Aceh itu dari pegawai negeri. Alhamdulillah itu sistemnya sudah dengan sistem negara. Artinya zakat sudah diurus oleh negara, termasuk amil itu sendiri digaji oleh negara, tidak mengambil dari senif amilnya, Ustazah. Jadi alhamdulillah sudah ada tenaga profesional yang direkrut di sini, yang digaji, alhamdulillah seperti harapan Ustazah Dr. Fatma tadi, gaji itu harus sesuai dengan pekerjaan amil itu sendiri, karena pekerjaannya itu sangat besar. Jadi dia tidak silap dengan mengambil biaya zakat itu untuk keperluan pribadinya. Tapi ini sudah digaji dengan gaji yang sangat bagus menurut kami, yang berlaku di Aceh. Jadi zakat yang dikumpulkan di Aceh itu alhamdulillah dari tiap kabupaten kota itu terus meningkat setiap tahunnya. Walaupun di masa pandemi ini tidak berpengaruh ya, kecuali kalau memang zakat-zakat daripada peniaga MP ini bisa disalurkan kepada pengurusi Baitul Mal yang ada di kampung. Karena di setiap kampung kita juga ada pengurus Baitul Malnya. Jadi Ya. daerah. Jadi dianggap zakat itu dianggap sebagai pemasukan daerah. Ini dicatat di dalam pemerintah dan dikeluarkan juga sesuai dengan permen. Jadi sesuai dengan peraturan pemerintah. Artinya zakat itu diurus oleh pemerintah, dikeluarkan juga sesuai dengan pemerintah. Jadi seperti itu, Pak. Terima kasih atas waktu mungkin yang diberikan oleh Ustazah Fatma dan juga kepada guru-guru kami yang lain. Sangat luar biasa pertemuan hari ini. Terima kasih untuk semuanya. Assalamualaikum. Ya, sama-sama Ustaz Sofwan, sama-sama. Jadi para pemirsa dan peserta sekalian, kita sebenarnya waktu kita sudah habis nih. Cuman tadi di akhir tadi kita ingin bicarakan sejauh mana juga pentingnya hukum-hukum zakat ini kita kembangkan lebih lanjut. Jadi tadi disampaikan oleh Prof. Fatma bahwasanya memang beliau tidak berani menjawab, tapi beliau menyadari sangat penting sekali ada revisi atau semacam konstruksi ulang terhadap hukum-hukum zakat. Ya, persoalannya memang bahwasanya kita ini sudah terlanjur cara berpikir ya, mindset kita zakat ini karena masuk di dalam rukun Islam, terus kita menganggapnya sebagai persoalan fikih yang lebih banyak urusan ibadahnya daripada muamalahnya, sehingga dalam ibadah itu kan agak saklek mau berpikirnya. Jadi mau berubah itu kita masih agak
hati-hati sekali, nunggu dalil dulu, nunggu ini segala macam. Sementara perkembangan dan dinamika umat di dalam hal ekonomi ini sangat cepat sekali. Nah, ini yang maksudnya kita juga akan minta pandangan dari Pak Dr. Henry Tanjung. Halo, Pak Dokter. Ini sesi kita terakhir barangkali itu sebelum kita penutupan. Halo, sudah bergabung nih Pak Henry Tanjung. Halo, halo, host kayaknya ada technical ini. Halo. Kayaknya sudah terkeluar kayaknya. Sudah live ya? Heeh. Oh gitu, mungkin ada ini. Jadi gini saja, karena memang waktu kita sampai pukul 16, Prof. Henry Tanjung ini ya. Ya, baik. Kita minta tadinya closing statement-nya gitu. Tapi karena mungkin ada pengaruh persoalan teknik juga. Tapi di sesi akhir ini kami melihat bahwasanya pembicaraan kita hari ini mulai dari hal yang paling mendasar tentang zakat produktif, kemudian juga tentang profesionalisme, amil, dan juga tentang pembangunan ekonomi umat. Ini adalah persoalan yang sangat penting hari ini, dan kita berharap pembicaraan kita hari ini bisa memberikan inspirasi bagi banyak orang, dan juga bersama para praktisi zakat dan juga umat yang memang menunggu kebangkitan ekonomi melalui instrumen zakat. Jadi, halo, ini Pak Sudir masih ini? Ya, halo. Halo, ya? Ya, halo. Kita closing. Lanjut Pak Bambang. Kita closing ya. Ya, Iya. closing. Karena memang Jaringan kurang oke, terima bagus. kasih. Ya, jaringan ini memang mohon maaf para peserta sekalian, terutama kepada narasumber kita, Dr. Henry Tanjung dan juga Prof. Fatma yang sudah hadir bersama kita memberikan inspirasi. Dan kita hari ini benar-benar terinspirasi bagaimana merubah mindset dulu. Bagaimana paradigma kita berubah, amil bukanlah pekerjaan sembarangan, amil adalah pekerjaan profesional. Masa depan umat, masa depan zakat itu di tangan amil. Mudah-mudahan Akademik TV hari ini bisa menghidangkan pikiran yang segar buat kita semua. Dan jangan lupa Anda, kami mohon para pemirsa juga dan seluruh peserta untuk terus terkoneksi dengan acara kami, channel Akademik TV. Jangan lupa like dan subscribe. Mudah-mudahan di masa yang akan datang ada diskusi dan inspirasi yang bisa memberikan kepada kita banyak inspirasi di bidang-bidang lainnya. Kami berharap kita bisa kembali nanti wawancara dengan Dr. Henry Tanjung dan juga Prof. Fatma. Sekali lagi terima kasih, mohon maaf. Ini ada harapan nanti host jangan lupa materinya kita share. Mungkin bisa di link chat atau di mana nanti kepada peserta, karena banyak harapan dari peserta materi, terutama dari Pak Henry tadi dibagikan. Nah ya, nanti ada di share bersama sertifikat. Jadi ini informasi dari host kita. Oke, sekali lagi terima kasih, mohon maaf. Kami sekali lagi dengan banyak kendala teknis berharap para peserta sekalian tidak kecewa dan juga para pemirsa mudah-mudahan bisa memberikan tampilan yang terbaik bagi kita semua. Mohon maaf sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.